Ao ti a butimwaeko ngkanne nakon te aua ni mamatenan n te tawanou aei. Ao te kuna are ko a tibwa tia n ongora iai, e anaaki irouia kaain te Oak Ridge Boys, ao naakai a rangi ni mwaane n te anene ke a kara naba naakai te naan country singers aika a rang kinaaki naba. Ao kunaia ngkanne are a anganira n tai aio e kauringira ao n tuangira bwa te tai ngaia ae karika te bitaki iroura. Ao ngkana ti ururingi rikaaki nakon ataeira ao ti ataia ti rangi ni birimwaaka ao ti rangi ni birikatai ke tao ti rangi n smart ni bwaai ni kabane, ti a kona n taonaki tera te bwai are e na karaoaki, ti a kaman roko i moan bwaai ni kabane. Ma te tai, birimwaakan te tai, te miniti, te aua, ao te bong ma te wiki, te namwakaina ao te ririki, ngaia ae karika te bitaki nakoni maiura. Bwa tera ae riki, ti a moanna ni kekerikaki ao ni mamaara ao n aki kona ni konabwai ke a uarereke ngkanne ara konabwai. Ma ngaia anne, iai te bitaki nakoni maiura. Ke bwaai aika bitaki i nanoni maiura. Ma ti bia aki bitaki n ara reitaki ma Atuara. Ti na kateimatoa ara reitaki ma ngaia. Ao ti na aki kakarekea te bitaki i nanon ara reitaki ma ngaia. Ngkana iai te reitaki ae tamaroa i marenam ma Atuam, ao e na iai naba ngkanne te reitaki ma raoraom. Ma ngkana akea, ao e na bon akea naba. Ti na kekeiaki bwa te maiu aio te maiu ni kataaki. Ao ti bane n taonaki n rawawatana. Ti bane naba n taonaki ni kangangan ao angibuakan te maiu aei. Ma ara bwai te kekeiaki bwa ti na tokanikai, ao ni kona n tokanikai ni bwaai ni kabane. Ma ngaia anne ti a ongora mairouia kaain te Oak Ridge Boys, N na kanakoa ngkanne te tai aio nakoia kaain te Keys, ao kunaia are Ngke I a tabe n tei i etan te Ioretan. Ao te tai ngkai, 21 raoi te miniti imwin te aoa 12. Ti mena i nanon te aoa ni mamatennano. Ngaia are ngkana iai kunam ae ko kani kanako, aki tao kam katekeraoi nakoia ake ko kani katekeraoia n tai aei. I a butimwaeko ngkanne n tai aei. Ma ngaia anne iai temanna are e rin nako i nanon te live n te tai aei. Ai tibwa ana tai naba ni kaoti te butimwaai nakoim ae moan te mwaitoro, ngkai ko a tibwa manga riki bwa kaain ara mamatennano i nanon te tawanou aei. Ma ngaia anne ao e taku taekan te mamatennano aio. Mauri, ao taiaoka te korana am rinerine ibukin katekeraoakiia natiu, tibu ni kabane i aon Abitabu, Tebwanga i Maiana, i Nanikai, Antenon, ao bon i aon Teumatero, Ieita mainiku, i nanon te wiki ae boou aio. Ao ti a kamaura ngkanne te unaine ae Nei Teauatara Tauea. Ngkana arona bwa ko teimatoa naba ngkai n tiku i rarikira, te kamauri nakoim ae moan te bati, ao ni kauataoaki riki, ao ni katentaoa riki te katekeraoi nakoia natim ma tibum akana maenako mai rarikim ao ni mena i aon Maiana, ao bon ri aon aba Tarawa ikai. A na bane ni mauri ao n tekeraoi, ko na tekeraoi riki ngkoe i nanon tibwangam i nanon te ngaina aei. Au kantaninga bwa kunam are I a rineia mai ikai e na anganiko riki te kukurei ao te reitaki ae tamaroa ma am utu ni kabane. Kam na bane n tekeraoi, ti na tekeraoi naba ngkanne i rarikimi ao aio te kuna are I a rineia. Touch your people once again with your precious holy hand. We pray, let your kingdom shine upon this earth. Through our not for temporary deeds, but to restore authority and power. Let a mighty rushing wind blow in. Touch your people once again. Lord, you see your tired servants and the broken, wounded soldiers. Oh, how much we need your precious healing hand. We need the power of your cross as the only source for us. When we stand up facing final battle cries, restore your church again. Touch your people once again with your precious holy hand. We pray, let your kingdom shine upon this earth. Through our living, glorious church, not for temporary deeds, but to restore authority and power. Let a mighty rushing wind blow in. Once again. Let a mighty rushing wind blow in. Touch your people once again. Ao ara tai ngkai e a itera raoi te aoa 12. Ao i nanon te mwawa aio ao N na kanakoa ngkanne teuana au katekeraoi. Au katekeraoi aio nakoia taan ongora ni kabane ao riki te koraki ake a teimatoa ni bane ma te aoraki i nanon te ngaina aei. Are teimatoa n anganira te aoraki nakon ara kakawaki ibukin te Uea. Ngaia are i nanon aorakim, kanganga ni kabane ake ko rinanona, kataia karaoa naba tibwangam ae kakawaki n te aro bwa e na kona n anganiko kaniwangam Atuam, ngkana arona bwa e bane raoi tabem ibukina. Ti aki kona ni karekea te kaniwanga ngaira aikai ngkana arona bwa ti aki mwakuri. Ma ngkana ti mwakuri, ao ane e na boni kona n reke iroura te kaniwanga man ana tangira Tamara ae te Atua. Ngaia are aio ngkanne au katekeraoi nakoim ngkoe ane tao iai angin te aoraki iroum, tao tera te aoraki ae ko taonaki iai i nanon te tai ae rangi ni maan. Uringa, te Atua e mena i rarikim n taai nako, ao e na anganiko te kabebeteaki ao te rau. Ngaia, ao bon te bwanaa, reitan te bwanaa ni kamauri nakoimi ngkami ake kam teimatoa n raonira iaon Hope Radio FM 89, ao rinanon naba te live n te Facebook Live ae Adventist Hope. Ngkana iai kunam ae ko kan kanakoa ke tao am katekeraoi, ao rin nako inanon te page Adventist Hope, ao ti a kona naba ngkanne n reitaki ma ngkoe. Ma ngaia anne iai te mamatenano teuana ae kaoti man te aba ae New Zealand. Ao taku taekan te katekeraoi aio: Taiaoka am rinerine bwa katekeraoan buu ae kaian taake Taneti iaon ana tabo iaon New Zealand. I a kamaura ngkanne Boy Taneti n te tabo ane ko raonira mai iai, te kamaura moan te bati nakoim, ao riki I a kaua tauam taeka ni katekeraoi nakon kaain abam ane kaian taake ane mena iaon New Zealand. E na tekeraoi ngkana arona bwa e mamataku naba n tai aio bwa a na un katekeraoi nakoina mai aon Kiribati mai ikai. Te katekeraoi riki nakoim. Ao ko tuangai bwa N na rinea teuana ibukina. Ao I a rinea ngkanne te tareboon n te aro bwa kam na kona n tatarebooni i marenami n akea tutukan ami reitaki. Tekeraoi riki ngkami, ao aio ngkanne au rinerine ibukin am katekeraoi. I tarebooni ngkai mai Kiribati, taiaoka I a butiko Iesu. I tarebooni ngkai mani mwengau, taiaoka Iesu, bwa I rangi ni kainnanoia. Operator, taiaoka Iesu, iaon te Ao iai boon te tareboon aei? Akea te tia. E bon aki kaboaki. Ae bon anganiko. Bwa am bwai n reitaki. Ko na aki tataninga, e aki banika. Tareboon nakoina, ao e roko iaon te tai. Ao e bon roko iaon te tai, ti a tareboon. Tareboon nakoina. Tareboon. Ae kakukurei. Iai te korakora. Rinanon te rai. Mairoun te Atua. Ae bon ana. Ti taetae ma Iesu. Iaon te tareboon aio. Tareboon nakoina. Tareboon. Ae kakukurei. Iai te korakora. Rinanon te rai. Mairoun te Atua. Ae bon ana. Ti taetae ma Iesu. Iaon te tareboon aio. Ti taetae ma Iesu. I kona n taetae ma Iesu. E aera bwa ko na kona n taetae naba ma Iesu? Bane ni kona. Iaon te tareboon aio. Iaon te tareboon aio. Ao ara tai ngkai, 16 riki te miniti ao e a boraoi te aoa 1. Tai mwaninga are te aoa 1 ti na manga toki ngkanne ni kanoan ara aoa ni mamatenano. Ao i nanon naba ara mamatenano n te tai aio, iai naba are e a tia ni kaoti n te tai aei, ao e taku taekan te mamatenano aei. Mauri te tia kanakobwanaa n Hope Radio, ma ko a kanakoa naba au mamatenano are Katea Mwengau, ko rabwa ao tekeraoi mai ikanne. Ti a kamauriko ngkanne Mariteta Morioro n te tabo ane ko raonira mai iai, ngkana arona bwa ko bon teimatoa naba ngkai n tatarataraira mai ikanne. Ti a kamauriko naba ngkanne n te tawanou aei. Ao ko na manga tangiria n na katanga ibukim ma te kantaninga ae moan te ababaki bwa e na anganiko riki reitan te kukurei ae teimatoa i nanon te ngaina ae tamaroa aio. Ao bon reitan te bwanaa ni kakamauri nakoim ngkoe ae ko a tibwa manga raonira i nanon aoan te tawanou aei. Ao iai ngkanne teuana te kamauri ae kaoti man te aba ae Nikunau, ngaia are ti a kamauriko naba ngkoe ae ko raonira i nanon tamaroan te tawanou aei man am tabo i aon Nikunau mai ikanne. Kanakoa kunam ke am katekeraoi bwa ti na katanga ibukim mai ikai. Ma ngaia anne ao N na rang kabwarabure ke bwa iai teuana te tareboon ae rang kaman roko imwain ae bo te aoa 12. Ao te tareboon aio e bubuti te kuna teuana. Ma e irouia kaain te Eko Tia Bou bwa e kangai taekana: Ngkana ko kona baiu bwa katekeraoana i nanon ana tai ni karaoa tibwangana ae moan te kakawaki ibukia ana utu n te tawanou aei. Ko aki anga aram i aon te tareboon. Ma au kantaninga bwa ngkai ko ongo kunam ao katekeraoam i nanon te tawanou aei, au kantaninga bwa ko ataia ngkanne bwa aio ngkanne te katekeraoa ibukim ke am mamatennano are ko kanakoa i nanon te tawanou aei. N na kabwara bure riki ngkai I a tibwa uringa am tareboon. Ao e ngae n anne, ti na kamaura n ongora ni kunam are ko tangiria, ti na bane n tekeraoi, ko na tekeraoi riki, ngaira ni kabane ma ngkoe. Ao ko bon teimatoa n ongora iaon Hope Radio FM 89, ao ara tai ngkai ai 5 riki te miniti ao e a boraoi. Te aoa 1 are ti na manga motirawa iai ni kanoan ara aoa ni mamate n nano ibukin ongoram n te tawanou aei. Ma ngaia anne ao iai naba ngkanne teuare ara mamate n nano are ti bwa kaoti n te tai aio. Ao ti na kanakoa ngkanne te mamate n nano aei ma kunana are tangiraki. Ao au kantaninga bwa ai au kabanea naba ngkanne n rinerine inanon te tawanou aei. Ai imwain ae ti kanakoa te mamate n nano aio, ti na katanga moa ngkanne te kuna teuana are e na kona ni katauraoa riki nakon kunara. Ti na kakaea kunan te bubuti aio ke te mamate n nano aei, ao ti a kanakoa naba ngkanne. Ao ara tai ngkai e bon tii 2 te tera te miniti te aoa 1. Ngaira ni kabane. Ao ti a kamaura ngkanne Boraing man ana tabo are e taku bwa e mena i Nikunau. Ti a kamauriko ngkanne inanon tamaroan te tawanou aei. Ao ko kunam are ko tangiria bwa mamate n nanom ti na katanga ibukim. Ao ko rabwa ngkai ko uringira, ti na bane n tekeraoi, ko na tekeraoi riki antai akana a mamataku mai rarikim ke tao a ongora i rarikim inanon te tawanou aei. A na bane naba n tekeraoi. Ti na ongora ngkanne n te kuna are ko a tangiria. Ao ara tai ngkai 3 raoi te miniti imwin te aoa 1. Ao mai ikai are ti a roko naba iai ngkanne n tokin kanoan ara aoa ni mamatennano nakoim ngkoe te tia ongora n tai aio. Te kaitau nakoimi ake kam a tia n raonira rinanon te live. Ngkami ake kam a tia naba n raonira rinanon te rerio n te tareboon, bane n tekeraoi ni kabane nikiran aoan ara ngaina n te tai aei. Ao te kantaninga ti na manga kakaaki boti naba n te aoa 5. Ti tauraoi naba ngkanne ni manga raoniko n ara kakaaki boti n te bwakantaai. Tekeraoi ni kabane ao ti na reita nako ngkanne kanoan te tawanou aei n aron ae ko bon taneiai iai anene ao kaongora ake a na kona n riki bwa reireiara ao ni kona naba n riki bwa kauringakira riki inanoni maiura n te tai aio. Tekeraoi ni kabane ao ti a manga bane moa ni bo kaain te